Aldatılmak neden çok can yakar? Aldatıldıktan sonra insanlara nasıl güveneceğiz? Hemen anlatayım. Bu videoda belki de seninle hayatımın en hassas ve kişisel anından bir anı paylaşacağım. Aldatılma deneyimim. Beni ilk sevgilim aldattı. Sonra kadınlara düşman oldum. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Kadınsanız erkeklere, erkekseniz kadınlara düşman olmayın. Gerek yok. Birbirimize ihtiyacımız var. Neyse, ilk sevgilim aldattı. Biz bununla işte ileride evleneceğiz diye konuşurduk. Hayaller kurardık. İşte düğünümüzde şu şarkılar çalsın falan filan diye. Yani Ed Sheeran Perfect. Gerçekten bayağı orijinal. Bayağı orijinal. Sonra bu bir gün karşıma oturdu. Yüzünde salak bir suçluluk ifadesi. Baran, ben seni aldattım dedi. Dedim ki neden? Bana gerçeği söyle. You can handle the truth dedi. Çünkü eski sevgilim Jack Nicholson. Ay. Neyse, neden diye sordum. Biz ciddiye gidiyoruz, ben bu ciddiyetten korkuyorum. Ben daha 20 yaşındayım, hayatımı yaşayacağım dedi. Özür yok, bir şey yok. Ruh eşim dediğim, saçının teline bile zarar gelmesi istemeyeceğim birisi bana bunu nasıl yapardı? Yani çok can yakmasının sebebi o benim sevgilimden ziyade o zamanki en yakın arkadaşımdı. Ve arkadaş arkadaşa böyle bir şey yapmamalıydı. Ki yani düşünüyorum, gelse bana bunu dese büyük ihtimalle zaten ayrılmayı ben teklif ederdim. Şimdi bu aldatma sebebinin gerçek olup olmadığını bilmiyorum. Büyük ihtimalle yalan. Ama bildiğim bir şey var. Bunu öğrendiğimde benim içimde bir şeyler kırıldı. Paramparça oldu hatta. Ve kayboldum. Ruhen ve zihnen kayboldum. Kim olduğumu sorgulamaya başladım. Bu travmanın içinde bir süre yuvarlandım. Bu arada bu tecrübenin neden bu kadar travmatik ve etkileyici olduğu hakkında bir teorim var. Onu seninle paylaşayım. Aldatma çok can yakan bir şey. Çünkü 3 zaman diliminde de sana zarar veriyor. Geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman. Geçmişte yaşadığınız anıların, birlikte geçirdiğiniz o tatil günlerinin, birlikte izlediğiniz her filmin, paylaştığınız her kahkahada yankılanan samimi ben şiir yazıyorum şu an. Neyse, bunların hepsinin yalan olduğunu fark ediyorsun. Gelecek, o hayalini kurduğunuz, birlikte yaşlanacağımız, belki çocuklarımızın, belki torunlarımızın olacağı bir gelecek. Bu mutlu anılar biriktireceğiniz olası gelecek bir anda buharlaşıyor. Yani bu gelecekte beraber planladığın günlerin aslında çok uzak ve gerçekleşmeyecek olduğunu fark ediyorsun. Ve en önemlisi, şimdiki zaman. Geçmişte yaşadığınız şeylerin senin şu anda olduğun kişinin oluşumunda çok fazla etkisi olduğu için ve geçmişin yalan olduğunu fark ettiğin için ben şimdi kimim diye bir varoluşsal krize girmeye başlıyorsun. Geçmişte ne yaptığınızı, şimdi kim olduğunuzu, gelecekte ne yapacağınızı kestiremez hale geliyorsunuz. Bu geçmiş, ben Doctor Who'ya dönüştüm şu an, geçmiş gelecek şimdiki zaman. Wibbly wobbly timey wimey stuff. Neyse, aldatıldıktan sonra ben çok salak salak triplere girdim. Böyle psikosomatik baş dönmeleri, salak salak tansiyon düşmeleri, böyle garip depresif haller falan. Baş dönmeleri başlayınca ama tansiyon düşmeleri de başlayınca doktora gittim. Kan testi yapıldı, bilmem ne, bir şeyler bilmem ne, hiçbir şey çıkmadı. Bedenimde hiçbir şey yoktu. Lakin ruhum yaralanmıştı. Oh my god. Biraz önce de dediğim gibi yani paramparçaydım. Şu an gülerek anlatıyorum ama. Sonra bir gün oturuyordum böyle bir anda. Dedim ki ben bu kırılan parçalarımı birleştiririm. Ardından oturuyordum yani bir anda geldi. Ve kendimi kişisel gelişimime adadım. Kitaplar okudum, kendimi sanata verdim, müziğe verdim, piyanomu aldım, elektro gitar aldım. Kendimi bir anda kitaplarda kaybolmuş bir halde buldum. Bu arada kitaplar beni daha çok yok etti. Dostoyevski sağ olsun ama yapacak bir şey yok. Dostoyevski başka bir videonun konusu olsun. Sonra ilişkiler üzerine farklı insanlarla konuştum. Aldatan insanlarla konuştum. Aldatılan insanlarla konuştum. Ve bu kişilerin hepsine tek bir soruyu sordum. Geçmişte aldatmış birisiyle yeniden beraber olma şansınız var mı? Bunu kendime de sordum. Bence yok. Bence aldatan bir daha aldatır. Onlar da aynı cevabı verdiler. Bence bu alınmaya değecek bir risk değil. Bu arada eski sevgilim benden sonra çıktı, çocuğu da aldattı. Ya aldatılma aslında çok yıkıcı bir deneyim olabiliyor. Ama işte hayatında şöyle bir güzelliği var. En zor anlarımızda en önemli derslerimizi alıyoruz. Ben aldatılmış olmasam şu anda bunları sana anlatıyor olmazdım. Çok önemli ve değerli bir tecrübe edindim aslında aldatılarak. Hani olmasaydı olur muyduyu bilmeyeceğim. Oldu ve ben dersimi aldım, hayatıma devam ettim. Peki aldatıldıktan sonra kadınlara nasıl güvendin? Zor oldu ama kendime şunu inandırmak zorunda kaldım. Çok basit aslında. Her insan aynı değil. Gerçekten her insan aynı değil. Değil. Yapacak bir şey yok. Ben ve sen aynı değiliz. Peki sen bu aldatılma konusunda ne düşünüyorsun? Yorumlarda görüşlerini paylaşabilirsin. Videoyu beğendiysen lütfen abone ol ve bu videoyu aldatılan arkadaşına yolla. Bu arada sakın ama sakın
Seni aldatan eski sevgiline dönme. Böyle bir eşeklik yapma. Bir ormanda yol ararken aynı ağacı ikinci kez görüyorsan kaybolmuşsun demektir. Başka yönleri denemekten zarar gelmez.